Alors, chapitre 4. Dans les premiers jours du printemps, ma mère et moi, nous allâmes rendre visite à l'Aïcha. C'est bien? Dans les premiers jours du printemps, ma mère et moi, nous allâmes rendre visite à l'Aïcha. Nous allâmes, alam, c'est quel verbe? Allez, c'est bien. Nous allâmes rendre visite à l'Aïcha. Nous étions invités à passer la journée. Bien sûr, c'est bien. Quelques jours auparavant, ma mère préparait des gâteaux de semoule fine. Ça veut dire gâteau de semoule fine. Semoule fine. Non, semoule. Semoule, الحرشة. Des petits pains à l'anis et du sucre. Ça veut dire quoi petit pain à l'anis? Ça veut dire quoi l'anis? l'anis. كاين واحد الحلوه سميتها انيس ياك شباب؟ كاين واحد الحلوه سميتها انيس ياك؟ بيان سور. وانيس شنو معناتها؟ هذيك الحلوه اش من نكهه فيها؟ ديال البسباس. شنو هو الخبز اللي كنديروا له البسباس؟ قريش لا تعطيكم ما تاكلوا. وي دي بوتي بان على نيس et au sucre بيان سور. قريشلات بالبسباس والسكر. الدسلو هي سليلو ولا سلو فأسات كما كيقولوا فاسا. Alors, farine grillée et mélangée de beurre et de diverses épices. Farine grillée et mélangée de beurre, طحين مقلي ومخلط بالزبده وبزاف ديال القوام العطريه سميتها. Alors, nous emportâmes c'est bien. Alors, nous emportâmes toutes ces douceurs. Nous quittâmes la maison le matin. Nous quittâmes la maison le matin. Driss le teigneux, Driss le crack, va nous trouver chez l'ami de ma mère, chargé de son koufa à provisions et d'un poulet de fort bonne apparence. C'est bien. Alors, chez l'ami, Driss le crack, bien sûr, جا تعرض لنا عند صاحبة الوالدة وهز معاه سون كوفا ابروفيزيون، هز معاه التقديه اذا بولي فور بون ابارونت وهز معاه واحد الدجاجه بيان سور حبيب بصح الدجاجه كبيره سوداء. C'est bien. Driss apporta aussi un pain de sucre, un paquet de thé et une brassée de menthe. Driss apporta aussi un pain de sucre. جاب معاه خبز pain de sucre. Ah oui, ça veut dire quoi? كاين السفنج وكاين داك الاخر سميتو البيني. ان باكي دو تي جاب معاه واحد القرصه ديال اتاي ان بغاسي دو مونط واحد الرصه ديال النعناع. لاله عيشه بروتيستان، لاله عيشه احتجت غوبروشا امام مير سي فول ديبونس وعيرت الوالده يعني نباتها قالت لها علاش جبتي هذا الشيء كامل لانهم راهم غاديين عند لاله عيشه. سي بيان. Alors, il s'attendait à notre visite. Il avait fait son marché en conséquence. العيشة كانت كتسنى الزيارة ديالنا وكنتيجة alors il fait son marché ومشات تقدات على أساس راه جاي من عندها الضيافة. Alors لاله عيشة habité dans l'Inde parce que ساكنة في واحد الممر في واحد الزنقة ديال زنقة الحجامة كاين بزاف ديال فيها الحجامة كتير. Une maison avec une porte basse، واحد الدار بابها لتحت. يعني كتنزل هكا كتحضر راسك عاد تدخل. Cette maison rappelée par certains côtés هاد الدار هادي bien sûr rappelée par certains côtés لاله عيشة elle-même لاله عيشة حتى هي toutes les deux avaient connu des temps meilleurs. كاع هاد لاله عيشة مثلا ولاله زبيدة عرفوا ايامات زوينة سيدير كان عندهم الخير. toutes les deux ont gardé une attitude gandée، une distinction des yeux. وبجوجهم حافظوا على التقاليد ديال الكرم والتسبيح. لاله عيشة occupait deux pièces de petite dimension au deuxième étage. لاله عيشة شاده واحد جوج غرف bien sûr de petites جوج صغار في deuxième étage. un balcon donnant sur le patio وشاده البالكون bien sûr اللي كيطلع على لو باسيو bien sûr.
garnie d'une balustrade en fer forgé. C'est bien. Conduisait à la pièce principale. L'autre chambre s'ouvrait directement sur l'escalier et servait surtout à entreposer les provisions d'hiver. والبيت الاخرى اللي راها بيت ديال الخزين entreposer les provisions باش تخبي les provisions دوك المقتنيات ديال الشتاء يعني الزراع والقماح والتقديه يعني دوك القطاني اللوبيا والحمص وداكشي. لاله عيشه il faisait aussi sa cuisine. لاله عيشه حتى هي كتقدم الكوزينه ديالها راسها. La grande pièce avait deux fenêtres. هذيك البيت الكبيره اللي كبيره عليهم عندها جوج شراجم. C'est bien. L'une s'ouvrait sur le patio de la maison. واحد دوك الشراجم كيطلع على الباسيو ديال الدار. L'autre sur les terrasses des maisons voisines et sur les toits d'une petite mosquée du quartier. والشراجم الاخر كيطلع على السطوحات ديال الديور المجاوره. بيان سور كيطلع بيان سور على الجامع الصغير ديال القبيله ولا ديال داك الدوار ولا ديال ديك الحومه. Cette chambre, deux fois plus longue que large. هاد البيت طويله جوج مرات اكثر ما عريضه، يعني عندها الطول ما عندهاش العرض جوج مرات. Était d'une propreté méticuleuse. Ça veut dire quoi? Ça veut dire هي كانت نظيفه بواحد الشكل بزاف، كانت زعما نقيه بزاف. Une propreté méticuleuse. De cretonnes à grand ramage couvraient le matelas. وكان فيها بيان سور هاد الزرابه كيغطيو بيان سور كيغطيو داك المطلات. D'énormes coussins brodés au petit point. وكان فيها وسايد بيان سور مطرزين في القنت au petit point. Enveloppés dans une légère soierie transparente. ودوك الوسايد ملويين بيان سور بيان سور في ان ليجير سواري ترانسبارونت فواحد القماش ديال الحرير بيان سور شفاف. S'amoncelait ça et là. Le mur s'ornait de grandes étagères peintes garnies de bols de faïence européenne. C'est bien. Alors bien sûr le mur s'ornait de grandes étagères peintes. الحيط bien sûr كان étagérات بحال كنقولوا الضلفه في القصر ولا في الريسان كنقولوا الضلفات. Ça veut dire دوك ليطاجات ديال الكوزينه فاش كنحطوا العطريه بحال اللي كنعلقوا البلاكارات اللي ولاو كيتقولوا لهم دابا البلاكارات، والبلاكارات كيكونوا مسدودين. Alors, le mur s'ornait de grandes étagères peintes, مصبوغين, garnies de bols de faïence. فيها bien sûr les bols, ça veut dire فيها les bols زلايف ديال زلايف ديال الدجاج. C'est bien. ماشي جلايف ديال الدجاج داك الشفاف، لا، دوك الزلايف اللي كيكونوا منقوشين بحال تغسيل الطاوس. Européenne, d'assiettes décorées de roses dodues, de verres en forme de gobelet, وكان فيها كيسان. Une pendule en bois foncé, riche en sculptures, clochetant et pendentifs occupait le mur de la place d'honneur. Le sol était couvert d'une natte de jonc. Par-dessus la natte se déployait une carpette aux couleurs vives. Alors cet ensemble baignait dans une atmosphère d'aisance, de quiétude. هادشي كاع اللي وصفنا ديال هاد الدار هادي في السكنه لاله عيشه بيان سور. بينيه ça veut dire كيعوم في واحد الجو ديال الراحه والارتياح. Ce n'était certes pas le grand luxe mais le confort. قال لك ولكن هادشي راه ما كان زعما ما كانش عايشه في لو لوكس، يعني ما عايشاش بخير، ولكن عايشه في لو كونفور، يعني ما خصها خير الحمد لله. اني دويي على بغي دو فون، كيعش بحال العش بيان سور ديال الدوية اللي في بعيدا عن الرياح. هنايا اش فيغور دو ستيل عندي هنايا، اش فيغور دو ستيل un nid douillet, bien sûr, un nid douillet à l'abri du vent. Ça veut dire que la maison ولا هاد l'ensemble هذا داير بحال واحد العش ديال واحد الطائر ولكن بعيد على الريح. لا لا لا، هنا كنديروا كومباريزون، هنا كنديروا واحد المقارنه شباب ما بين الدار فاش عايشه لاله عيشه وبيان سور لو ني والعش. ولكن واش عندي تماك اداه ديال الكومباريزون؟ لا، اوتوماتيكمون métaphore شباب. déjà هضرنا عليها. la métaphore c'est quoi? c'est une comparaison dans laquelle on a supprimé le ti. هي واحد المقارنه مسحنا الاداه ديالها في الداخل ديالها. فاش كنحللوها كنلقاو ديالها كنقارن دي بدا، ولكن ما عنديش اداه محيده لها الاداه اوتوماتيكمون métaphore. Dès notre arrivée, Lalla Aïcha nous servit des gâteaux et du thé à la menthe.
فاش وصلنا ملي يلاه وصلنا لاله عيشه